Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi seti wan wroko grupa, wan komisi di a gi a komandi fu seti ala sani kon strukturu fasi, te wi e taki abra ala sani di e frei na loktu, plein tori nanga den sani dati, luchtvaartsector so bun. Ala disi psa a tapu 5 fu januari di doro now baka. Presidenti Chandrikapersad Santokhi dyompo sidon a baka en computer fu teki prati na a di fu seibi komakandra fu edeman fu kondre. Ini a komakandra disi prenspari tori taki, te wi e taki abra a kondre di de a bruya now ya so, Haiti. A komakandra disi abi na marki fu teki bosroiti fu yepi poti wan anu na ini a tori disi, so meki sani kan drai kon bun a gi en. Presidenti Chandrikapersad Santokhi langa sroto fu wan brand new Gaba oso so bun gi wan 78 yari bigisma na ini Lelydorp. Dri mun psa kba a bigisma disi ben aksi presidenti Chandrikapersad Santokhi fu wan brand new tampe. Presidenti Chandrikapersad Santokhi kisi kraka fu businessman fu seti a tori disi. Ala disi psa 6 fu januari di don na wi baka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.